Bugün sanmayın kampanyasının kışkene tırıştık kutu üç tura ölçüldür. Selamastır Mahkumiyyatlı Hanım'dan. Bugün ben sizlerge benim isimim Gülnur. Ben sizlerge osu sanmayın kampanyasının marketinginin ayıp vereyim. Sanmayın kampanyası bugünkü günü bizim denimizge sağlığına şakırıp otur. İmmunitetimizin jogarğı bolğanına Kazakstan medicinasına şakırıp otur. Ol özümüzdün atap etkengide jatkan şejireli saumal kımız önümderi. Енді сонымен қоса осы рекомендация жасағандарыңыз үшін сіздерге үлкен мүмкіндік беріп отыр. Яғни әр қайсымыздың қалтамыздың қалым болғанына бай қуатты өмір кешкенімізге үлкен мүмкіндік беріп отыр. Sunlight компаниясының маркетингі 20 мың теңгеге кіруге болады. 20 мың теңгеге сіз бір саумал мен бір сабын ала аласыз. 40 мың теңгеде бизнес бастауға болады. Çok mu tengege biznes bastauğa mümkün emes, ya? Bu jerde mümkündük bar. 200 mu tengege aluğa boladı. Sonumen qatar Aydul xan anestesiyasi. 400 mu tengege kirip 1000 TV-ge aluğa boladı. Baldar beres. Ekinci tabıs, birinci tabıs közü rekrut bonus. Rekrut bonus dep otırganız sizdin şakırganınız üçün sizge kompaniya jaqsı aqşa töleydi. Eger de siz şakırgan adamınız bir salman ve bir sabında alganı üçün 20 000 tengege kompaniya sizge 3 000 tenge töreydi. 40 000 tengege şakırganınız üçün kompaniya sizge akşadan diye sat sumi akşadan 15% 6 000 tenge alınadı. Tağı da köptegen kompaniyalar var. Solardan ayırmaşılığı PV'den alınbaydı. Tek kana osu tutas akşadan alınadı. Ol öte jaksı narsep bor. Üçüncüde 200 000 tengege туған туысқандар мен 5-6 ай ішетін шығар мысалы адамдар. Сондықтан 200 мың қалған кезінде 15% 30 мың теңге табыс көзін аласыз. Ал егер де 400 мың теңгеге кіретін болса адамдар жаңағы 20% мында ерекшелігі үлкенірек 80 мың теңге сіз бір адамға ақпарат бергеніңіз үшін табыс көзі бар. Екінші табыс көзі бұл бинар. Бинар деп отырғанымыз көптеріңіз білесіздер, оң жаққа сол жаққа немесе оң жақ қанатыңызға сол жақ қанатыңызға адамды қойып шақыра бастағанда ортасындағы бинар аласыздар. Бұл жерде 10%-дан 23%-ға дейін бинар төленеді. Енді чека-чека деген бар. Бұл сіздің шақырған адамыңыздан, мына бірінші адамыңыздан, яғни 10%, екінші адамыңыздан 10%, үшінші адамыңыздан 5% аласыз. Төртінші табыс көзі бұл активность деген бар. 90 мың теңге зарплата алмайынша сіздер активность бермейсіздер. Тағы да конкурент өте көп болғандықтан бәріміз сравнениеде жасаймыз. Яғни кейбір компанияға барғанда бір ай бүгін жазылдың, бір ай өте шығады, тағы да активность беру керек. Кейбір адамдар тауарын сата алмай қалады, немесе оған әлі қалтасы келмей қалады. Сондай жақсы мүмкіндік беріп отыр. 89 мың теңге мысалы сіз зарплата алсаңыз, сіз активность бермейсіз. 90 мың теңгеден бастап қана активность бересіз. 90 мың зарплата алған кезінде сіз 18 мың теңгеге активность бересіз. Яғни мына 20 мың теңгені өнімін бір саумал мен бір сабынды сіз 2 мың теңгеге тағы да арзанырақ алуға мүмкіндік бар. Солай ары қарай кете береді. Бұл активность берген кезінде сіздің әрбір жазған бизнес партнерларыңыз жасаған кезінде бірінші қатардан 15%, екінші қатардан 12%, үшінші қатардан 10%, төртінші қатардан 8%, бесінші қатардан 5%. Яғни сізге бұл табыс көзі болып қайтадан айналып сіздің қалтаңызға, кошелегіңізге келеді. Енді керемет тағы да мынандай өзінің жоспары бар. 20 мың теңгеге сіз орын алып қоюыңызға мүмкін бар. Қайдадан ограничение жоқ. Любой кезде 20 мың теңгені қайдадан салып, сіз 40 мың теңгеге партнер бола аласыз. Яғни 40 мың партнер болғанда сіз бизнес жаңағы бинар бойынша ақшаңызды ала аласыз. Партнер 40 мың теңгеге 100 PV беріледі деп отырмыз. Яғни 1 PV 300 теңгеге тең. Яғни мына жерде партнер болғанда сіз 10% аласыз. 10%-да 3 мың теңге болады бір бинарыңыз. Яғни сіз мына жерде сіз тұрсыз, оң жақ қанатыңызға бір, сол жақ қанатыңызға екі адам шақырғанда, екі 100 PV-ден 100 PV теңескен кезінде сізге ортасында 3 мың теңге төленеді. Ақшаны рекрут дегеніміз бұл бір реттік одноразовый ақша екенін бәріңіз білесіздер. Иә, үлкен ақша мына жерде тұр. Енді қараңыздар, сізде командаңызда 5 адам. Иә, мен шақырдым, мен 2 адам шақырдым. 2 адам 2 адамды шақырып отырып, командаңызды лично приглашенный емес акцент қоямын.
Sonra siz VIP partner olasınız. VIP partner degen bisak adamdan ki sizden binarınız 3600 bulat, 17% olsa diye. Endi menedjer. Menedjerde siz 200 PV degeniniz bu 20 adam. Komandanız ve 20 adam. Siz menedjersiz, sizden kelesi binarınız tüskün kezinizde 4,5 denge bulat. Endi 10, 100'ü köbetiniz 4,5 dengenin kanday akşa bulat. Odan kelesi mana misalı men jaqın arada men jana menin komandamda 4 adam tapas qatar jaqtı. Bu jerde tek qana sponsor gana ösbeydi, qatar komandamızdan birge ösüge mümkünlük bar. Yani 5000 PV degenimiz bu 50 adam. Komandamızdan 50 adam jaqqanda 18% siz bir gana bu binamızda qazır misalı sizler jaqıp jatırsınız ba men komandaya. Men sonda 10 kontrakt, 100 kontrakt bolsa oylaңыздар men qanchalar 5400'ге көбейтіңіздер 10 контракт 54000 мысалы е ондайда неше шақырған адамыңыз бар қандай тамаша ақша сонымен қоса тапас болғаныңыз үшін компания сізге тағы да апталық зарплатаңыздың сыртында 90 мың теңге премия береді руби келесі мына командалардың бәрі біз келесіде мен жасағым келмесе де келсе де астындағы адамдар тапасы жатқан кезімізде мен итеріп келіп рубинге шығарады. Rubin deb o'tirganimiz 20% bunda binarimiz 6000 tengaga jabiladi. Sonda 30000 bal jabiga javob kerak. Ya'ni janaba 300 adam. Ya 300 adamning tirligi komandalarimiz bilan sol uchun aptalik zarplatasining sirtida kompaniya sizga 300 000 tenga ta'rif beradi. Buni siz o'zingiz sanatoriyaga jo'ringizga va o'zingiz 10 kunda jazab tastaganingiz uchun men siyapti. Men skoro ketin deb o'tirib o'zingizga поощрение премия жасап койдук да соған барайын деп атырмын сол сияқты дем алуыңыз керек енді сафирде 20% 6000 теңге бірдей сияқты бірақ та қараңыз бұл жерде 150 мың PV иә 150 мың PV-ға премиясы 900 мың теңге жақсы ма 1 миллион шетелге барып келуіңізге болады өзіңізге подарок жасап келесі изумруд 21% яғни динарыңыз 6300 теңге болады 750 мың товар оборотта сіз командаңызбен товар оборотта кроссовер авто промоушен жабылады бүгінгі күні біз лидерлер табазды уже рубин санамай мынаны жабайын деп жатырмыз е кроссоверді алуға мүмкіндік бар екі ақ айдың ішінде бір ақ айдың ішінде сол мүмкіндікті компания санлайн беріп тұр енді келесі бриллиант даймонд дейміз бұнда 22% 6600 болады 1 миллионның товар алатын командаңызбен екі адаммен де жасауға болады екі ақ адам қойдыңыз соның өзіп те жасауға болады немесе личниктарыңызды қоя беріп тағы да жасауға болады қолынан десе қонышынан бас деп тұр иә яғни бұны жапқан кезіңізде сізге компания бриллиант подарить етеді енді бриллиантқа вкусымыз әртүрлі ғой біреуімізге қызыл көз біреуімізге қызыл алтын біреуімізге сары алтын біреуімізге күміс деген сияқты сондықтан өзіңіздің қалауыңызбен 1 800 000 сізге сыйлыққа қалтаңыз жасап береді келесі дабл даймонд дегенде бұнда 1,5 мың PV бұл жерде сізге зарплатаның сыртында 3 000 000 премия бар жақсы ма супер керемет тамаша енді келесі саты амбассадор соңғы саты бұл жерде 23% деген ол өте бинарный маркетингтегі ең керемет ол үлкен сондай жақсы ақша бұл жерде сіз бинарыңыз 6900 болады сонымен қоса осындай амбассадор болып жеткеніңіз үшін компанияның сіз акционері сияқты боласыз да партнеры 1% от мировой товарооборот бір жылдық товарооборотынан 1% көлемін боласыз иә енді кереметтігі міне сіз жазылдыңыз мына екі жақтан яғни екі личник шақырыңыз мына жақтан екі личник шақырыңыз мен мына жақтан үш личник қойып жатсам мысалы мая ханым менің спонсорым ол кісі айтады мен 17 адам шақырғым келеді аппетитім күшті мощный көбірек алғым келеді деп сол сияқты алдымен планканарго алдымен бүйтіп жеу керек қой былай асағанша иә сондықтан мен әзірге үшеу қойдым енді сіздер қанша қойғыларыңыз керек қоя беріңіздер мысалы екі адамыңыз шақырған личнигіңіз рубин болса мына жақта да рубин болатын болса сізге компания осы адамдарды шығарып мына рубинде үлкен ақша тоже апта сайын өте үлкен ақша болады соған жетектеп жеткізгеніңіз үшін компания сіздің еңбегіңізге седан автоны подаркаға береді
Eğer de siz osa rubinin ordına izumrut, elde rubinga çıkan adam men özüm üçün çıkam, men maya üçün çıkmayım ғой. Солай ғой. Сонда әрбір партнер өзі үшін шығады. Сонда сіздер егер де изумрут деген мына кроссовер автоны алған кезіңізде сізге вау, 4 адам мен авто алды деген кезіңізде сол адамға спонсорға 20 миллион ақша беріп одна компанияда. Оны мысалы Ақтөбеде тұратын адамдар айтып жатыр, біз бұған бір коттедж алуға болады деп отыр. Иә? Немесе жер сатып алуға болады. Просто үлкен сумманы өте қалмақты жақсы беріп отыр да, мысалы, екінің бірі ондай сумманы бере алмайды, иә? Енді мен мысалы осындай алып атсам, астында командамда кроссовер алып атса, оларда мен не болам? Мен премьер боламын ғой. Оба күндер сияқты 20 миллион алайын деп айтады ма? Айтады. Содан он алған кезінде енді менің адамдарым, командамның адамдары 20 миллионға мен секілді ала аласың деп сөйлеген кезіңізде сіз автоматом жаңағы 40 миллион 2 бөлмелі пәтерге иегер бола аласыз. Осындай таңаша маркетингпен бүгінгі күні ойнап күліп жатып жұмыс жасап жатырмыз. Қош келдіңіздер Sunlight компаниясына. Бүгінгі беріп тұрған мүмкіндікті алыңыздар. Компания өте көп, бірақ көп жерде компанияларда подтверждение деген болады. Көп жерлерде подводный камендер болады. Біздің основатель Сәуле Басенова, бұл кісі үлкен және опытный сетевик, өзінің тәжірибесін бәрін көріп, сетевиктардың және қиналғанын көріп, сондай жақсы оңай мүмкіндікті беріп отыр. Қазір бәрі ой қош жайдан бана компания ма деп сенбейтін адамдар өте көп. Өйткені аузы күйген үрлеп ішеді дейді, адамдар шаршап қалды. Солай ғой. Ал мына мүмкіндікті дәлелдеп көрсетейік. Естісін, тыңдаған адамға естіртейік. Тыңдағысы келмеген адамға шаршамай ақ қойыңыздар. Келесі деп айта беріңіздер. Рахмет тыңдағандарыңызға.